sospite sospesero. Ducas re ducas, quem non patienter amo amo. Ducas re ducas, quem non patienter amo. Salvete spectatores, ego sum Marina et sum in autoraida cum Stefano. Salve. Ego via maspicio. Nos tendimus bassianum, ille via maspicit. Utendamus bassianum. Utendamus bassianum. Modo modo venibus bassianum, ed ego ut fateiar paulum nauseo, quia per montes imus. Per montes, certe. Sunt montes. Sunt montes, quia bassianum est pagus. Dicitur ne no, pagus. Est pagus, certe. Est pagus. Beh, est oppidum. Est oppidum quia sunt moenia circa oppidum. Mm-hmm. Ergo est oppidum. Et illi sunt montes, hec est mons imprevisa. Mons bassiani. Fortas melius videtur a superiore parte oppidi. Et nunc imus ad prandium. Nam ego iam mesurio. Hoc est vlog. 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 Est verbum russicum. Vlog. Salvete iterum. Melius est hic dicere. Nos sumus bassiani. Nec in station. Ecce bassianum. E non in statione raidata. Beh, e a quoque est bassianum? Sempre visa. Sempre visa. Hoc est bassianium. Yeah, sempre videtur, sempre visa. Est bassianius. Est bassianius quam in statione. Hoc est bassianius quam in statione. Non quia statio non sit bassianum. Est bassianum. Sed hoc est bassianius. Et nunc quid dicas? Quo imus? Quo eamus? Videtis, est pagus. Est pagus. Est oppidum, ignoscite. Est oppidum. Quia moenia habit. Videtis, ne? Hec mo... caput meum. Hec moenia sunt. Et nunc nos quaeremos cauponam. Cauponam? An popinam? An thermopolium? Satis est ut edamus. Edamus. Utrum sit cauponam popina, satis est ut edamus. In posterum. In posterum. Et hoc vendunt. Hoc locum vendunt. Ego possum in turri vivere. Ale quis dicere potest. Ubi habitas in turri. Nun putas satis lucis esse? Non refert. Quod maxime refert in turri vivo. Ubi est homus tua? Vides ne? Est turris. A me ne frega! Haec turris venit. Venit est passivum verbi vendendi. Ego vendo turrim, turris venit. E longa, e producta. Recte ne dico? Rectissimo. Ego non tam multas taeniolas facio, cari spectatores, ea de causa semper timeo nequit false dicam. Sunt ne tibi forfices. Mecum? Forcifes tecum, forcifes, forfices. Filum pendet ex veste mea. Fractus murus, quia videmus angulum et alium angulum. Tam proper. Oh. Ergo palatium fortasse fractum est. Oh. Veni, accede. Quam dolendum. Quam dolet? Vediamos. Non. Ut videtur est vicus. Ede pol. Est vicus. Haec est via. Mercle. Itur per aquiam. Et vocator vicus, viculus basi. Viculo del bacio. Et aliquando, antiquioribus temporibus, viculo bacia le donne. Quia? Comodo dicitur latine. Id est viculus in quo femina e basi antur. Quia
Si dum perunquiculum ascendis, in femina incurris, facere non potes, qui in basi es. Et si displicet? Et si displicet reverteris, intelligis tibi hiquiculus non nunc, unquiculum non nunc tibi esse ascendendum, et deinde expectas proximam feminam. Oh! Est bombus. Ergo hic nuptiae promittuntur. Ah! Eamus igitur. Eamus. Quam angusta via. quam angusta. Oh, est via angustissima. Est periculosum. Est periculosum. Pedibus tuis. Vix patium pedibus meis. Melius est non incidere hic. Quia? Hic patium paululum amplium est. Amplius est. Hic. Paululum amplius est. Fortasse si turpem femina incurris, hic melius est incurrere. Finem facio pelliculae. Qui est valde periculosum hic incidere. Cadere possum. Talem locum invenimus. Talem. In viculo quodam. Cuius nomen nescio, sed fortasse... Ah, no, via plebiscito. Via plebiscito. Via... Est via plebisciti. Et nunc consido. Sunt brigantes. Ida brigante est verbum italicum pro latrone, vel percussore. Oh, percussore nocturno. Sed qui fuere brigantes? Qui fuere brigantes? Saeculo non praeterito, sed praeteriti praeterito, ergo saeculo duodevigesimo, non undevigesimo, potius, brigantes erant latrones et percussores, vel rebelles, qui confugiebant in montes, ne prenderentur ab auctoritatibus, et ab auctoritatibus urbanis. Saepe fuere rebelles, aut rei publicae pontificiae, aut deinde unita Italiae, rei publicae vel potius regno Italiae. Et est phaenomenon, quod Italicae evocatur brigantaggio, quod valde commune fuit illis temporibus, praeserti in media et meridionali Italia. Hic est quibus maxime proprius cuius oppidi Bassiani. Perna. Perna Bassianensis est inter optimas totius Italiae pernas. Poteste tu mi aliquid dicere de hoc oppido exempli gratia? Campanae, aliquid propriissimum oppidorum. Campanae sonant, sonuere campanae sonuere. Et persona verunt, est ne tertia ora? Non, est post tertiam. Estiam quarta ora. Fortasse sonuerunt, potius. Fortasse quia non bene, quia non bene callent mathematicam. Non bene callent. Ut ego. Quando, dic mi, qua esso, quando conditum est hoc oppidum? Bassianu? Beh, prima documenta in quibus legitur de nomine Bassiani sunt ex saeculo duodecimo, exeunte. Ex saeculo duodecimo, exeunte. Ergo tunc temporis conditum erat. Oh, iam conditum quando, erat. Quando exacte conditum sit Bassianum, dubitatur. Ed, hoc sub iudice est. Et Bassianum nomen quid de nomine cur Bassianum de basso? Fortasse est de basso. Et sunt qui dicant et ut tacitus digit, quisque pro ingenio suo demat vel addat fidem, sunt qui dicant, esse nomen suntum a vario avito Bassiano, imperatore, qui clario res nomine Helagabali, vel Heliogabali, El Gabal, Deus Montis. Esne ille qui conditi turbem, etiam?
qua. Oppidum, oppidum, non urbe. Qui, qui si automat di punti illum, quando disse oppidum, se si me rogas, non, non satis probabile. Schis ne tu fortasse, qui scondiderit oppidum bassiani. Beh, nemo procerto scritto. Se schimus esse locum, nomine antignano, pod est ex nomine antoniniano, et aec notio, bassianum nectit cum Antoninis et utique cum Caracalla, ah, cum Caracalla imperatore. Nectit nam cum qui, nam qui bassianum venerunt et primi incoluerunt, utantur venisse ex turri quadam nomine aqua puzza, id est aqua putrida. Quae fuit castrum Caracallae. Ah. Ergo quod maxime, maxime probabile est, probabilissima rerum est Bassianum ortum esse ex castro aqua putrida Caracallae, et ex loco cui nomen Antoniniano id est Antignano ac te causa via ad Antoninos, ad Antoninorum dynastiam utita digamus pertinebat. Quam gaudio quo tu haec omnia scis, itaque, oh, itaque non solum oppido et itinere frui possum, sed etiam aliquid discere. Sed etiam scio, unam rem scio, hic Bassiani fuerunt potissimi quidam homines, id est celeberrimi homines. Homines, ah, certe. Maximi momenti. Bassiani? Mm-hmm. Beh, homo maximi, unino maximi momenti, in storia bassianensi est Aldo Manutius. Aldo, il Petrarca Aldino, Petrarca Aldino, didici in studiis meis. Fui typographus et fui primus qui libros parvos impressit, quos italicae dicimus tascabili. Ah, id est qui, Taschenbücher. Taschenbücher. Qui in tascas, id est in saculos, abracis pendentes, imponi possunt. Et Aldo Manutio, Aldo Manutius, fu Aldus Manutius, fui primus, qui punctum et virgulam commentus est. Hoc descebam. Fu protos euretes. Protos euretes, dicis puncti et virgulae. Et virgulam pro semicolon, vel punctum reor sum, semicolon id est puncta, id est punctum, est punctum, punctum, legit punctum cum virgula. Et sub puncto est virgula. Et sub puncto est virgula. Ah, nos dicimus semicolon. Semicolon. Et nunc memo strabo. E salvete. Et a quoque est. Ego quoque ad sum. Et non est in teledidactica. et fuit primus, Aldus Manutius, qui paginis numeros adiecit. Oh! Antea capitulum quaerere de bebas. Oh. Capitulum et paragraphum. Itali... Nun potes paginam. Oh, fastidio maximus. Bene, nun maximum. Cabes PDF. Nun cabes PDF. Fastidio ergo, maximum. Queris verbum, neque opus est numeris paginarum. Secondam fuit. Optime. Et albus problema resolvit. Ed est etiam, ut sciatis, ego scio, est museum typographiae hic Bassiani. Sed nunc quid dicas, edendum est, otis aliquid addere. Vos quid censetis mi? Spectatores. Mi satis edendum esse videtur. Bene. Satis. Idaque, si vobis, cari spectatores, non si displicet, edemus. Si consuis fadeo. Si non tum subscriptistis canali meo, subscribit nunc, ut plures pelliculas latine editas audiatis. Sunt etiam pelliculae quas ficimus de aliis locis, exempli gratia de Norba, de Nymphis, de Pompeis. Spectate! E ridio quia primum hoc facio. Ego non solio praeconium facere canali meo, sed nunc facio quia faciendum est facendum feci. Certa.
nos modo edimus raviolos. Et nunc vidi aliquid scriptum latine. Si può. Una dabit quod negat altera. Una dabit quod negat altera. Come metto una opinione tua? Una dabit est una dabit quod negat altera. Quod negat altera? Esporiambus cum duobus dabit. Una dabit quod negat altera. Una dabit esporiambus quod negat. Oh! Canis! Felix sedeva. Ego sum Felix. Ego sum valde Felix, quia ego amocibum, et nos optime pransimus. Nos edimus raviolos. Raviolos bassianos. Voluimus vobis ostendere opificium instrumentorum musicae. Organorum. Violinorum. Violinorum. Italiche violini. Et alium instrumentarum. Instrumentorum Hercle. Pro dolor. Clausum est. Ideque non possumus. Sed tamen possumus vobis. Mostrare arcum. Arcum. Et dicere mees valde felicem quia edi. Iri. Aspicite quam pulcra sita et turripula. Starvo. Ex muro. Exit. Et quos videti subturri? Sunt quos italiche contrafforti vocamus. Noc muro. Est. Humilior quam amo. Et tamen, non tam strictum, neque tam parvum, ut ad aquam tantum factum situt defluat. Nescimus quod ucat. Fortasse ad tabernam. Fortasse ad aliam. Marina semper de cibo cogitat. Ad aliam tabernam. Et aspicite, est arania. Arania. Est arania. Spine. Arania. Plenus saculus est aranearum, dicit Catullus. Talem structuram architecti vocant tenso structura. Come? Tenso structura, italiche. Tensio structuram vocant talem structura. Quia ex elementis tentis constat. Est inter miracula naturae. Quae quid significa tentum? Si domus vuestras purgatis, mementote. Si vultis aranearum tela, si vultis purgare dematis, sed araneas nunquam occidatis, quia illae insectos occidunt. Salvete, quem videtis est mons sempre visa, id est montagna sempre visa, mons semper visus, quia undique conspici potest. Ex hoc monte, vel, de hoc monte cogitans, primissimum carma inscripsi ad marinam missum, de nobis duobus in quodam loco una venientibus. Tunc aduc in Germania, sem, erat neque tunc nec dum conveneramus, et hoc scripsi. In quo somnio ego cum ea eram in summo monte semper visa et in parvulo luco eramus in quo illi totum pomptinum rus mostravam et cari spectatores hoc carmen audire potestis in uno ex emissionibus directis live lucis corpi martiani corpi ligamen ponam, nexum ponam. Salve Luki. Salve Luki. Sic dice Bar Carmen. Qua volatae calti spirans de vertice montis, quae tibi vincentem lucida mella cutem,
Quae magis ista mari viridanti alumina mulcet, quae magis aere rubras, per qui et aura comas, non semper liquid flavas decer peremesses, non semper vetulo promere vina cado. Ante operis hominum socias turbanti a lymphas, infelix tulerat morbida caena, solum. Vasta palus fuerat, pro terra limus et humor, nec mistus prodest ille velille viris. Pro domibus casulae, pro strato limite trames, pro populo plebes pulverulenta fuit. Reddantur iussere patre stantarva colonis, e fiam patrii parso perosa soli. Terra in chile bibit, fecundam fecit aratro, factaque quae primus viderat ante tigris. Si curbs de sicca lictoria facta palude, che sisti campis invidiose culex. Iam monumenta micant lapidalbida Tiburtino, quae prius alt arbor porticus alta tegit. Quam nunc cum Veneto Romanus amicus amico, hanctum cum colubra rana coleba tumum. Qua sageri cernis, cum retor e retor alites, has modo cum salsa tulci sagebata qua. Te caieta il link salvere ad quinde velitrae, hinc nutrita loco Roma butroque iubet. Sed mora ne teneat, sol umbra saltus adaequat, ian sitit, escumbra espongea facta tuae. Proximus es lucus, tam denso fornice ramis, ut stellata die nox videatur omi. Nam qui punxitumum, fruticum per rete meando, stella fitis radius, fitque columna, prius. Si sur sospicias radios astare videbis, arboreae silvae lucida silva subest. Hic esto mecum, facitoque silenti ameco, teic placeat stellis esse marina meam. Semper vis avocant, quoniundique conspiciendum, de pelago, de agris, ipso de limite montis. Basia nom est oppidum pulcherrimum, basia nom est oppidum in montibus situm stütz particip. Nobis nunc autem valerice num est, quia aut potius ne pellicula longior justo fiat. Passianum, passianum est oppidum pulcherrimum, qui tu dicist passiano. Oh, valde, valde placet. Quid dicit vos de passiano? Nobis valde placet. Nunc valde cupimos Coca-Cola biber in foro, metrica non aptast. Quid facere possumus? Nil possumus pelliculam publicare. Non antea quam biberimus, non ante aquam daterit Coca-Cola. Nobis. Beh, et nunc bibimus Coca-Colam. Tandem, tandem, tandem. Ups, et quomodo nunc? Difficile. Mostravi. Quindi? Te. Te. Ah, ah, ok. Con Coca-Cola. Salve. Con Coca-Cola, per te. Venite in omnibus Thermopolis. Ut chiatis. Mm. Et in ilis de quibus plautus logit. Coca-Cola. Thermipolium. Intermipolis. Intermipolis. Ut plautus logit. Mm-hmm.
Bene, cari spectatores, vidistis iter Bassianum. Vidistis. Nunc sumus in foro Bassiani. Circa nos auditis multos homines et cueros loquentes. Certe, huc omnes conveniunt. Est forum principis, est forum maximum, podissimum Bassiani. Veni mostrare forum, sed nescium bene sit si homines videntur. Homines. Sunt homines. Oh, scheiße. Oh, homines, homines. Sunt homines, carte, il mundo sunt homines. Sunt homines. Homines. Un club, un costituere. Quid si mi est propositum? Quid propositum est tibi? Quid dicas, si spectatores nostros, si valedicamos? Valedicare aliquis, si spectatoribus nostris valedicamus. Valete? Valete, spectatores. Valete, spectatores. Vobis valedicimus cum montibus cum sempre visa, postumeros nostros, post nos, et pago Bassiano. Valete. Leander adit vada ponti, Leander in oceano. Leander adit vada ponti, quem non patienter amo. Ducas reducas, quem non patienter amo, amo. Ducas reducas, quem non patienter amo. Non fallitur ora labore, non fallitur ora mero. Vel siminus ura amore, nil praeter amor aveo. Ducas reducas, quem non patienter amo, amo. Ducas reducas, quem non patienter amo. Do corpora lassa veterno, do corpora lassa toro, per tristia somnia cerno, delfina mori pelago. Ducas reducas, quem non patienter amo, amo. Ducas reducas, quem non patienter amo. Si non dum subscriptistis, como dicitur, dic mie, subscribere, cui? Cui rei? Canali tuo? Ok, nova faciam. Et si, preconio faciam, si vultis plures pelliculas videre, nec occasionem abitere. Nec occasionem mittere qui in pelliculas meas de lingua latina, vel nostros potius, quia spero plures fore, si non vultis occasionem mittere qui in spectetis pelliculas futuras, subscribite canali meo. Canali eius. Gratias. Sunt felles et vulpes. Cur. Quia non memini utrum felles an vulpes, semper aliena verba repetebat. Ergo felles aliquid dicebat, et vulpes repetebat. Fortasse erat vulpes. Vulpes aliquid repetebat, et felles aliquid dicebat, et felles repetebat. Ergo tu dixisti, subscribite canali meo. Ego dixi, subscribite canali eius. Eo magis subscribendum est canali meo. Magis. Eius.